tere sõbrad, täna tahaks teha midagi soolasemat, magusat on juba küll tehtud. Täna püüan ma teha sibulaplaadikooki ja tahaks teha suure ahjuplaaditäie kohe. Selleks, et seda teha, on siis mul vaja, ma teen nagu 2 portsu, on 600 grammi jahu on vaja, siis on 30 grammi küpsetuspulbrit, siis on 4 muna vaja mul, 360 grammi võid, hapukoort oleks vaja 400 milliliitrit ja muidugi soola 1 teelusika täis. Ja selleks, et siis on vaja ka sibulat, mina võtsin ta 1 kilo, kuskil 8, 9, 10, 8 sibulat. Et ma praen tükeldan ära, peenistan, tükeldan ja praen ära ja siis suitsusinki 400 grammi, samuti tükeldan ja praen ära. Ja peale sibutamiseks on vaja 400 grammi riivjuustu. Kõigene muidugi need kuivained ma segan ära omavahel, siis lisan toasooja. Noaga peenestan ta peeneks, hakitud või. Ja siis lisan juurde hapukoore. Ja panen siis, kui segatud, panen külmikusse pooleks tunniks jahtuma. Senikaua ma praen sibula ja singi. Ja kui ta natukene jahtunud, siis ma rullin selle ahjust välja võetud taimna, rullin laiali, panen ahjuplaadile, mis on kaetud küpsuspaberiga. Siis panen sinna sibula ja segamini sibula ja singi segu segan kokku ja laotan siis sinna põhja peale, muretagna põhja peale. Ja siis panen 30 minutiks umbes, panen praeahju küpsema kuskil 190 kraadi juures, 200 kraadi umbes. Ja siis, kui ta on peaaegu pool valmis, siis ma siputan peale riivjuustu ja 5 minutiks veel ahju. Ja ongi selline hea sibulaplaadi kook või perukas valmis. Aitab probisemisest, hakkame tööle. Nüüd mul on käsil kõige parem töö, sibula puhastamine. Lõikan pooleks, siit lõikan alumise osa ära. Seda tuleb nii kiiresti teha, et need aurud ei tuleks silma ja tegelikult minu silmad üldse ei kardagi seda. Sibul on nii meeldiv asi, et seda tuleb kaifida. Ja kui te küsite, et miks ma siin panen erinevasse hunikusse sibulakoored, siis miski ei tohi kaduma minna. Ja sellepärast nende koortega, mis on puhtad koored, need ma kasutan ära teena. Hommiku ma joon tervislikku teed sibulakoortest. See pidi väga kasulik olema. Ja ma olen juba mitu kuud olen joonud ja ma tunnen, et tervis on läinud paremaks. Ja siit saabki see sibul kooritud, siin ei olegi. Naised kardavad alati sibuleid koorida, et siis tuleb jälle nutta. Aga naised tahavad vahest nutta, neil on vaja nutta. Ja siis mulle antakse see sibula koorimine, puhastamine mulle. Ja siin läheb nüüd väga lihtsalt. Üks sibul tahtis seal pärast. Nii, ja nüüd läheb ta. See on kõige väiksem asi. Lihtsalt läheb see asi.
teil igavaks ei lähe, siis ma panen vahepeal kaamera. Ja näete, siin ei olegi pikka pilgu selle sibula tökeldamisega. Ja minu silmadesse ta pole üldse jõudnudki. Ongi kilo sibulaid hakitud. Siin ei ole mingit ooperit. Sink on ka mul juba peenestatud ja sellega nüüd, mis on tehtud, siis tehtud. Ja see ei mahu mul kõik äragi. Aga noh, see läheb mul pannile pärast. Nüüd hakkame tegema tainast. Koristame või. Nii. Nüüd siis võtame selle jahu. Ma kannan jahu siia. Segan siis nüüd küpsutuspulbri ja soolaga. Selle siis käega segan segamini. Siia läheb sisse nüüd toasoe. Natuke tükeldatud või. Nii. Ja selle ma segan segamini. Ehk teisiti öeldes näpin ta läbi. Võib ka laua peal teha, aga mul on selline kauss olemas. Mis siin kausis, ne teha nii laiali. Ja kui ma saan umbes juba nii peeneks, et nagu väiksed herne suurused tükid on võil. Siis ma panen talle muna juurde. Ja panen kilesse ja külmkappi seisma. Sest võib ka laua peal hakkida noaga. Aga võib ka näppude vahel, saab kiiremini. Niimoodi käte vahel. Ongi olemas. Selline ühtlane. Või jahusegu. Nii. Ilus. Ja siia läheb nüüd juurde, nüüd muna. 4 muna kallan juurde. Ja siis ma kannan hapukoore sellega ka siia sisse. Ja siis on läbi segada ja lille sisse ja külmikusse jahtuma. Nii, näete. Tainast tulema mulle.
oleks pidanud ühe käega segama, kes mu kaamera kinni paneb. Käed on sellised. Aga noh, eks te peate kannatama. Tundub, et jahu võiks juurde panna. Natukene liiga vedele võitu tundub olevat. Ma ei saa sigust rullida. Aga võib-olla saan ka, kui ta külmikusse rahuneb maha. Näete, kuidas ma nüüd kaamera kinni panen. Katsun kuidagi. Ühe näpu natukene puhtemaks saada. Et kaamera kinni vahepeal panna. Nii, sellega peaks saama. Ma panin juurde, kuskil 100 grammi jahu panin juurde. Ja ma ei ole käsi pesnud, näete. Ja seda ennast läheb juba, näete milliseks. Ma saan ju teda segada. Ei tea, kas muna oli palju või jahu oli ette nähtud küll 600, aga no lubame siis 700 panna jahu. Ja näete, nüüd on jahu. Nüüd tainas on juba taina moodi. Näete. Seda saab juba rullida ja nüüd on see pole külmkapis natukene maha jahtuda. See jahu hakkab siis nagu töötama. Pool tundi on talle piisav. Seni kaua ma saan ahju sooja panna ja praadida sibula ära singiga. Näete, see on küll nüüd. Näete. Selle panen siia nüüd paberi sisse. Läheb külmkappi. Jahtuma. Nüüd hakkame sibulat praadima. Nii, pann on tulel. Õli panin praadimises ka ja nüüd läheb sibul. Sibul. Terve kilo sibulat. Kui on sibula perukas, siis peab sibulad olema. Sibulad kohe on. Ja kui sibul on praetud, ehk siis praemes natukene. Siin tundub, et vist õli on natuke vähe. Õli peab ka nagu olema. Siin on õli, küpsetusõli. Ja võime panna ka küpsetusääle või praatimiseks siin panna, võime isegi natukene sukrut panna. Värv peaks nagu ilusamaks natukene muutuma. Eks muidugi natuke võib panna ja mulle meeldib panna ka sibula juurde natukene tilli, vabandust, köömeid. Siin mul jahutatud köömeid, paneme üks teelusika täis köömeid. Ta on teistmoodi vahetsenud. Nii, köömeid ka juurde. Ja pipart ka nüüd paneks teile. Pipart paneks ka.
nii. Sipad sai ka. Ja seda nüüd laseme ta natukene kuldpruuniks ja siis praegu singi ka ära. Nii, ja ongi sibul ilusti praetud juba. Näete, ta on juba kuld, mis meeldivaks juba. Ja selle kallame nüüd siia kaussi sisse sama panniga nagu edasi praadida singiga. Sibul, kui läheb siia põhjast, hakkab korraks üle. Nüüd läheb siis, nagu ikka praadimiseks natukene õli põhja. Laseb ta natuke kuumeneda ka, ega see halba ei tee. Ja siia läks sink sisse. Natuke, siis hingile võib panna ka natukene pipart. Mulle meeldib niisugused magedad ja maitsetud toidud. Igal toidul peab olema natukene, soola ma ei pane, sellepärast et ise ma suitsitasin selle singi ja see sink on juba soola saanud. Nagu öeldakse musikaalses keeles, iga toit peab nagu kõlama ja helisema, aga kui ta on maitsetu ja ikka midagi peab olema pandud ka, natuke soola, natuke maitseained. Minul on natukene võib-olla teistsugust verd sees, et ma ei taha seda pastelset ja tuima hägust, uimast udust. Ma tahaks, iga asi peaks natukene nagu helisema ja kõlama ja igal asjal peaks nagu oma iseloom olema, maitse. Nii, ja see saab nüüd tehtud, ma kallan siia sisse ja panen siis, selleks ajaks on pool tundi tainast juba olnud külmkapis ja natuke see jahtub maha ja nii, nüüd siis saime selle taina külmkapist välja. Näete, natukene maha jahtunud. Panen ta siia potsta siia paberile. Võib teda natukene jahu ja käsi võib ka jahuga teha. Ja siis ajame ta siin laiali. Rullile poolde, see halba ei tee. Mõni ütleb, et miks ma ei tee selle ahjupanni peale. Ahjupandi servad on kõrgemad, ega siis ei saa. Selle rulliga teha saab ka tegelikult. Selleks on selline nagu ehituse maarirull. Sellega saab ka vanni põhjast teha. Aga tähtis on lõpptulemus. Kuidas kergem on teha. Enam-vähem on olemas juba. Nii. Ja nüüd siis see panni, tõmbame ta panni peale.
nüüd saab natukene parandada siin vastavalt vajadusele. Servasi kõrgemaks natukene. Ahi mul on juba soe 200 kraadi juures. See ongi ilus. Ja siia läheb peale nüüd sibula, praetud sibula, sindisegu. See põhielement. Sibul mulle muideks väga meeldib ja küüslauk ka. See on see tervise alus. Ma olen juba 72 aastane. Aga sibulat ma söön iga päev ja küüslauku söön ka. Sibul annab jõudu. Sibul ja küüslauk on tervise sanitar, mis kohendab ja kõpitseb meie tervist. Ja säilitab ka mingil moel temperamenti meesterahval eriti. Nii, näete. Nüüd on mul olemas ühtlaselt laiali. Ahi mul on soe ja nüüd ta läheb ahju. Ja kui ta on kuskil 25 minutit olnud, siis ma võtan ta korraks välja ja panen talle peale riivjuustu. No, mis saab veel parem olla. Väga hea. Nii. Ja lähebki ahju. Nüüd jääb oodata 20. Nii, nüüd on ta kook on ahjus 200 kraadi juures 20 minutit küpsenud. Nüüd võtan ta välja. Näete, siin on ta nüüd päris ilus. Nüüd panen siia peale liivjuustu. Ja siis panen ta veel natukeseks ahju. Juustu siin peaks jätkuma. Ja kui öeldakse, et võiga putru ära riku, nii ka juustuga ei riku ka sellist abivahendiga käiku, et mul laua peal ei lähe. Servadesse ka ühtlaselt. Siis ta loob mul veel 5 minutiks ahju. Laupäeval on väga hea toimetada. Naised kõik on õues. Nad ei sega meestele. Toimetada. Naised kukuvad ka õpetama vahest, et mis sa meesterahvas tead. Muidugi mina ei tea, sest ma eluaeg ei ole teinud süüa. Aga nüüd pensionipõlves on päris huvitav. Eriti vanaisa ajas. Nii. Üllatada naisi. Nüüd läheb ahju. 5 minutiks. Nii, nüüd peaks siis olema kook valmis. Siin ta mul on nüüd siis.
nii, tänan teid, et vaatasite mu videod lõpuni. Mina olen Arvo Kassin. See oli plaadikook, sibula plaadikook. 2 portsu on see retsepti ma panen video oma igast nurgast lehele. Ja see on kook vanaisa köögis sarjast. Ja siin ta siis nüüd see kook sai valmis. Head isu. Täna 14. mai 2016. Ja näete, ma juba proovisin. Rahutult hea. Kes tahab retsepti näha, ma kirjutan ka eraldi. Aga siin on ka üht-teist näha. Proovige, päris huvitav.